It's time to pray. The Bible says in Genesis 2 verse 16, he said to him, that is God speaking to man, you may eat the fruit of any tree in the garden. Open your mouth and say, oh Lord, I receive divine supply. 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 I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply. I receive divine supply. I receive divine supply. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply. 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 I receive divine supply in the name of Jesus. Maragadaba soto bradeskaya. Iko brandeski veletamba latosko vladish kadaba. Malikete bradus kondo brondosko volotish kadabaya. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. Malakata brado sondo blodo kondolo sovalatishka. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. I receive divine supply in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And I pray that in the name of Jesus, because you have joined me to make this prayer, that we will receive divine supply from God in the name of Jesus. Amen. God bless you. La Bible déclare dans le livre de Genèse 2, verset 16. Il lui fit cette recommandation parlant de Dieu à l'homme. Tu peux manger les fruits de n'importe quel arbre du jardin. Ouvre ta bouche et dis, Seigneur, je reçois la provision divine. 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 Au nom puissant de Jésus, je reçois la provision divine. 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 Au nom puissant de Jésus. Malada brada skendele de boshka. Makada brada sondoloko bradeskaya. Radaba seketele de boshada bragadoska. Malika pandeski vredoska bayandele koska. Je reçois la provision divine. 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 Mashada baya kande. Je reçois la provision divine. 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 Malada basse ketele de boska. Je reçois la provision divine. Je reçois la provision divine au nom puissant de Jésus. Et je déclare dans le nom de Jésus que parce que tu t'es joint à moi pour faire cette prière, que nous recevrons la provision divine au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse.